Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче премьера. Ҫак юнкун ун сцени ҫинче «Юратупа курайманлӑх» ятпа спектакль кӑтартаҫҫӗ. Мускавран килнӗ режиссер чӑваш кураканӗ валли мӗн хатӗрленине Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. J'ai trouvé la paix, sous de l'ange. Je suis pardonné et j'ai su le chanter. Sous de l'ange. Капланса тӑракан юрату юхӑмне йышӑнмасан вӑрах ачашланнӑ ҫырансем те, паллах, нимсӗрех юлаҫҫӗ. Хӑшӗ айӑплӑ? Суккӑр пулнисем е кӗтсе ывӑннисем? Юратупа курайманлӑх тытӑҫӑвӗнче хӑшӗ ҫӗнтерессе никам та мар, ҫынсем хӑйсемех татса параҫҫӗ. Кашни пултарнӑ пек. Тӗнчере тӗрлӗрен кӗнчеле, кашни пурӑнать хӑй йӗркипе. Анчах пурне те пӗр чӗлхе тупма хӑнӑхтарать пӗр тивлет – юрату. Ташӑ авӑрне ҫакланнӑ артистсем кун пирки сӑмах та, саспалли те ӳкермесӗр, хусканусемпе ӑнлантарса параҫҫӗ. Кун пек спектакль пирӗн патра пӗрремӗш хут. Пӗрремӗш хут 20 ҫул ӗҫлетӗп, кун пекки пулманччӗ-ха. Ку вӑл пӗрремӗшӗ тата иккӗмӗшӗ. Аякран килнӗ ҫын хӑйӗнпе пӗрле вӑл пачах урӑх сывлӑш илсе килет. Пачах ҫӗнӗ юн, ҫӗнӗ курӑм, ҫӗнӗ туйӑм. Ҫавӑнпа та пире те интереслӗ, пирӗн те куҫсем ҫиҫме пуҫлаҫҫӗ, ӗҫлес кӑмӑл ҫуралать. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ кӑна калама пултаратӑп. Владимир Беляйкин чӑвашла пачах пӗлмест. Мускавра ӗҫлесе пурӑнакан режиссер Раҫҫейри вун-вун хулара пулнӑ хыҫҫӑн нарӑс уйӑхӗнчех Чӑваш Енрен йыхрав илсен килеймесӗр тӑрайман. Куншӑн савӑнать кӑна. Ребята, актеры здесь очень трудолюбивые. Кунти актерсем ҫав тери ӗҫчен пулнипе тӗлӗнтерчӗҫ, кӗтменччӗ. Эпӗ сӑнанӑ тӑрӑх вӗсем час-часах яла кайса ҫӳреҫҫӗ. Унта вара ӗҫлемелле. Ӗҫлесси вӗсемшӗн йӑлана кӗнӗ йӗрке пулас. Ӗҫпе пиҫӗхни аван, анчах канупа шайлаштармасан каллех тӗлӗрсе юлма пулать. «Юратупа курайманлӑх» спектакле чӳкӗн 14-мӗшӗнче Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче кӑтартаҫ куракансене. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев.